Olá, povos cabo-verdianos, africanos, a minha live é para África. É, cabo-verdianos, é, tema da minha live hoje é chamar a atenção, ou aliás, avisar. N tinha um compromisso, ma N ta fazeba uma manifestação na Portugal, frente de pessoas que N sabe ma sta envolvido na criminalidade, Mas N para oji, N para pamodi N ten ki ta risponde Tribunal di Direitu du Omen, N resebe karta pa nha email, N ten ki ta risponde-s pamodi N kre o mesmu tenpu txoma afrikanus atensan. Alvês nu ta fala di Tribunal di Direitu Omi, mas há muitas pessoas, mesmu ki es studa, es ka sabe kuse ki é Tribunal di Direitu Omi. Pa kel ki mi N persebe oji, alvês nu ten speransa ma nu ta bai pa Tribunal di Direitu Omi. É muitu, N ta pidi nhos muita atensan. Alvês bu ta pensa na ba Tribunal di Direitu Omi, si bu ka sta priparadu bu ta kai. N sta txoma-bu atensan, pamodi Tribunal di Direitu Omi, primeru bu ten ki ta persebe si bu ten koraji, si bu ten posibilidadi, si bu ten e várias coisa pa kumsa ba tribunal di direito homem. Txeu algen ta fala di tribunal di direito homem, mas bu ten ki ta sabi ma ba tribunal di direito homem é ka sima u fla si existe tribunal di direito homem nau. Tribunal di direito homem é komu si fosi si bu sa ta ba ringi. Bu ta, bu ta leba soku, às es ta dau ku ta kai di ringi pa baxu. Bu ten ki ta toma muita atenson. Mas nha live nes momentu é txoma kabuverdianu atenson, ma nha objetivu oji era kontinuaba ku nha manifestason, mas komu N sta di féria na Purtugal, N sa ta aproveita risponde Tribunal di Direitu du Omen, pamodi komu nhos sabe, nha kazu sta na Tribunal di Direitu du Omen, sta na ONU, sta na Parlamentu Europeu, sta na Presidenti, sta na Purtugal, sta na Luxemburgo. Nton, ami N sta tenta risponde tudu ken ki sa ta involvidu, ki sta involvidu nes krimi li. Nton, mas ao mesmu tenpu N kre faze kel live li pa N txoma povus kabuverdianu atenson. Kualker un di nos nu ten direitu abri nos tilifoni, nos Facebook nu faze live, ok? Tudu nos nu ten kel direitu li. Kualker ser umanu ki ten Facebook e ten direitu faze live. Abo bu pode faze live. U ke ki N kre txoma afrikanus i utilizadoris di redi sosial atenson, há várias pesoas ki sa ta utiliza redi sosial ki manhan es ta ben pidi perdão. Pamodi redi sosial sa ta traze-bu komu si fosi meius di ganha dinheru, meius di bu konxedu, meius di bu ganha fama. Redi sosial é kila ki sa ta oferese-bu. Bu kre ganha dinheru, bai. Bu kre ganha fama, bai. Bu kre konxedu, bai. Bu kre faze un bon nagósiu, bai. Mas nos ki vítima ki sta li ta oferese kes pesoas la oportunidadi di es konxe midjór, anos nu ta blokiadu. Nu ka ten algen pa partilha-nu nen pa obi-nu. Ma si bu sta li rialmenti pa bu da di bo sen resebe nada, ka bu xinti medu. Mésmu si for un pesoa sa ta obi-bu, oferese-l voluntariamenti. É nes momentu ki N krê txoma tudu kes pesoas ki sa ta uza redi sosial pa papia. Bu ten bu direitu, abo é livri, abo pode faze kel ki bu krê. Mas lenbra ma konsikuénsias ki bu sa traze pa redi sosial ma é gravi. Alvês bu ta foka na obi na papia, na odja ma algen sa ta obi-bu, bu ta skese ma ten prubléma gravi ku sa ben infrenta. Ami N ta kridita ma sta várias pesoas na redi sosial ki sa ta fala, inkluindu kes pesoas ki nu ta fla si é dotor. É dotor. Un dotor na redi sosial, ses obijetivu en primeru lugar, pamodi primeru lugar es ta traze kel nomi dotor. Na rede sosial es ta txomadu dotor. Mas u ke ki sta en kauza é dotor. Ker dizer, na rede sosial é dotor. Es ta papia nomi di dotor. Es ta papia pamodi é nxinadu e prende. Mas na fundu no fundu, kes dotoris li, es ka tene kondisons di es da risposta a es mesmu. Mi N ta kridita ma mas tardi maioria di kes dotoris ki sta na live, es ta ben pidi kabuverdianu perdão. Pamodi es es sta la fokadu na ses obijetivu, na ses fama. Es atxa ma es sabe ma es debe pâpia. Es atxa ma es studa ma es debe obidu. Mas ami N sta ta txoma-u atenson. N sta txoma-u atenson através di kel-la. Kandu bo bu sabe ma bu sabe, I kuandu bo bu sabe ma bo é dotor, bu ka prisiza di redi sosial. Bu prisiza faze trabadju i pa redi sosial rekonhise bu trabadju. Ma si bo bu ka trabadja i bu kre ben pa redi sosial, pa redi sosial fla-u ma bu trabadja, mostra-nu bu trabadju primeru. Antis bu ben pa redi sosial. N sta txoma-bu atenson a várius dotoris ki ka konsideradu dotor peranti si trabadju, peranti si onestidadi, peranti si sakrifisiu. E ka dotor, mas li na live e ta fala ben, e studa, e ta fla-u kel ki nxinadu. Mas na prátika E ka ten konhisimentu. E ka ten konhisimentu. Nton, sa txoma nhos atenson pamodi kel-la sa ta ben bate-nu na porta. Maiorias di pesoas ki sa ta faze live, es ta faze live pamodi Facebook é livri, é un porta abertu, tudu algen ten kel xavi la, bu pode abri. Memu algen ki ka ten xavi pode abri Facebook, pode faze live. Mas atenson! Bu sabe ma bu sta inpidi pesoas, pesoas ki é vítima fala. Bu sabe ma bu sta toma vos di pesoas ki é vítima pa ka obidu, pa dipô bu obidu. I kel-la ki é nha prubléma oji. Mi N sabe ma mi N ka sta li pa ki algen odja-m komu erói ô komu vensidor ô komu un aportunidor di ganha dinheru ô di ganha fama ô di konxedu. Ami N sta li N ta oferese vuluntariamenti Nhas prublémas, nha konhisimentu, nha luta, N sa ta oferese-l voluntariamenti pa pesoas pa ka pasa-l manhan. Nton, ami N sa ta odja u ke ki nu sta pasa oji. Maiorias di pesoas ki sta ben pa redi sosial, maiorias di inosenti sa ta rekori a es. Ami N ten serteza ma maiorias di kes dotoris ki sta na live li, ma manhan es ta ben pidi perdão. Es ta ben pidi perdão na redi sosial ses merda ki es faze. Pamodi oji sta ben klaru, kualker ser humanu oji é dotor. Maioria, 80 por sentu di ser humanu oji studa. O ki nu faze un análise global, 80 por sentu di ser umanu studa. Tudu ser umanu oxi é dotor. Agora, dotor é ka pa bu fla si, nau, mi N dadu diploma di dotor. Dotor é pa bu faze bu trabadju, pa bu ser rekonhisidu kuse ki bu faze. Ka ben pa redi sosial pa bu fala, pa bu fla ma bo é dotor, pamodi bu tevi prioridadi di sa ta fala ma algen debe obi-bu, debe sigi-bu, debe rispeta-u bu palavra. Mostra-nu bu spiriensia, mostra-nu Bu prátika ki bu ten. Bu ka rikonhisidu na ninhun lugar komu dotor, mas na redi sosial bo é dotor. É kel-la ki N sta txoma-bu atenson. Nu sta ta ben entra na un fazi, nu sta ben entra na un fazi ki tudu nos nu studa. Ami N ka tive kel oportunidadi, N pode móre manhan, mas nha fidju ta ben entra na kel fazi la. Tudu pesoa studa. I agora, ken ki ta valorizadu é ken ki ten prátika. ken ki ten stória, ken ki ten pa oferese. Enkuantu ki nes mumentu nu sta sima kel tenpu antigu ti te ki Presidenti da Repúblika fla es es studaba es tinha prioridadi, es ten prioridadi di ser enpregadu. Gosi e da un izenplu ta fla si, bu pode studa ma bu sabe ma enpregu ka sta fásil. Nton nu kumesa ta entra na kel kaminhu la. Nu kumesa ta entra na kel kaminhu la. Ali ben tenpu ki dotor ka ta valorizadu. Bo ki studa, bu ka ta konxedu. Pamodi tudu algen ta studa, tudu algen é dotor. A partir ki bo, bu entra na kel fazi ki bu odja si tudu algen studa, bo é igual a tudu, bu ta rikori ken ki ten pa oferese-bu. I un dotor ka ten nada pa oferese-bu. So el ta fla ma el studa, ma el é sabe, ma el ka ta oferese-bu nada. Nton, para. Nu para, nu kumesa ta kumesa la di inísiu, pamodi nu sta ta entra na kel fazi ki tudu nos nu debe ser dizinganadu. Nu sta ta enganadu tudu dia. Más algen papia na live, más tilivizons abridu, más redi sosial entra pesoas, é más konfuzon. Pô rialidadi, ami N persebeba desdi inísiu ma kuandu sa ta ben entra redi sosial, avontadi, tudu algen ten prioridadi i tudu algen era kontra tilivizon di Kabu Verdi. Oji, nu ka sa fala di ken ki é kontra tilivizon di Kabu Verdi, nu sa fala di ken ki sa ta da informason eradu. Bu atxa ma bu sta li, bu pode fala, bu pode obidu, bu ten puder, bu pode ganha dinheru, bu pode ganha fama, mas undi ku kre txiga? Kuse ku sa traze, kuse ku sa ta traze pa algen prende? Bu ka sa kontanu bu stória, bu ka sa kontanu bu sufrimentu, bu ka sa kontanu bu luta, bu ka ten nada pa oferese, mas bu kre sta li senpri, bu ta injinja sosiadadi pa obi-bu, pa transmiti-bu i pa kunpanha-u. Traze-nu bu dor, traze-nu bu speriensia, traze-nu bu sakrifisiu, mostra-nu kaminhu ki bu anda pa ki bu sta li oji. N sta txoma nhos atenson, pamodi ami pa mi oji N ben fala nhos kel-la, mostra nhos txeu di nha imajen, mostra nhos nha imajen dentu di kaza di banhu, mostra nhos nha imajen na trabadju, Mostra nhos imajen na nha karu, mostra nhos nha imajen komu si fosi un pesoa alkóliku, mostra nhos nha imajen di tudu maneras, pa bu persebe ma mi N ka sta li pa N kunpra-u, N sta li pa N oferese-bu. Mas nes mumentu, N kre mostra nhos otu parti di António Tavares Gomes, otu parti di António Tavares Gomes, purki enkuantu bo sa ta studa, bo é studanti, mas kuandu bu kre ser pursor, bu ten ki ta asumi ma bo é pursor. Kuzê ki N krê fla nhos ku kel-la oji? Ami oji, N ta fala nhos di várias stória di nha vida, pamodi N studa-l, N prende, N faze algus gravi kóntra mi mésmu pa ki N prende kuzê ki sta en kóza. Kabuverdianus, ami N sabe ma ten kes pesoas ki ta obi-m i ta dizeja pa algen anula-m, pa kobi-m, ô pa ntudja-m, ô pa mara-m, ô pa blokia-m. Mas ami di meu é gratuitu. Di meu é gratuitu. Di kada vez ki N persebe, sima onti kantu N txiga na kel manifestason, ki txeu pesoas txiga na mi, da un abrasu, fla-m si, Odja, N ka sa ta odjaba ken ki é bo, N ka sabeba un dia ma N ta kontraba ku bo. Isu é inportanti, pamodi N persebe ma izisti pesoas ki tinha dúvida, má ba tra dúvida. E brasa-m. E kunpanha-m, e odja-m, e obi-m na prizensa. Nton, é kel-la ki N krê ki no nu valoriza. Pa nu valoriza. Pamodi, duranti kel 12 anus ki mi N tive na kel luta li, ami N sta nun aprendizajen. N aprende ku kes pesoas ki sa ta luta kontra mi, N aprende ku kes pesoas ki krê da-m benefísiu. I N aprende ku kes pesoas ki krê fuji di mi. Prinsipalmenti, N prende ku kes pesoas ki staba djuntu ku mi ki fuji. Oji N ten un izénplu te pa N fla u ke ki é un pai, u ke ki é un mai, u ke ki é un fidju. Nu ta pega na kel palavra li, u ke ki é un fidju, u ke ki é un mai, u ke ki é un pai. Un pai, un mai, un fidju é un konjuntu di di elementus ki bo mesmu ki ta difini si bo é pai, si bo é mai, si bo é fidju. Óras ki bu txiga na kel puzison la ki bo odja bu pai ta móre ô bu mai ta móre, ô bu pai ta fuji di bo ô bu mai ta fuji di bo, bu ta kumesa prende na vida. Oji N ten muitus izenplus pa N da pesoas ki sta na situason difísil. N ten muitus izénplu pa N da, pamodi ami kel pesoa ki ta amaba, ki ta preokupaba, ki ta respeitaba i ki ta responsabilizaba. Mas oji N prende otu kuza. Oji N prende otu kuza. Ami oji N ta odja un pai ku se fidju, N ta spia pa pai, N ta spia pa fidju. Oji N ta odja a justisa Reu i vítima, N ta persebe ses prubléma. Justisa é uma koza, reu é otu, vítima é otra koza inda. Ami N ta konsigi odja kel-la. Ma si bo bu ka konsigi odja kel-la, bu sabe ma bu ten un taréfa pa bu dizenvolve más. Oxi mi N ta odja tudu kel-la. Nton N sta txoma-bu atenson. Kuandu nu ben pa redi sosial, ki nos nu sta ben fala pa no obidu, Nu ben xinta ago nu pensa kuse ki nu oferese algen ki sta obinu. Kuandu nu ben pa redi sosial ki nu sta ben fala, dipos ora ki nu ka fala, Nu ben xinta nu pensa kusé ki nu tinha pa nu daba. Isso é muito importante, pamodi N sa ta odja várias pessoas ki ka tinha possibilidade na vida, es ta ben na rede social, es ta obriga sociedade obi-s. E horas ki sociedade obi-s, es ta ben jingi sociedade a risposta. Afinal, kusé ki es oferese sociedade? Nu ten muitos exemplos pa nu prende oji. Kes doutores ki sta na live, Es es studa setanu. N ka sa ben fala kontra es. N kre txoma nhos atenson. Kes dotoris ki sta na live, es es studa setanu, es studa oitanu, es studa des anu, es ben pa live ku nomi di dotor. Es sabe, es sabe splikau kuse ki es studa, es sabe splikau kuse ki es prende, es sabe splikau kuse ki sta na livru. Mas ami go N ta splikau kuse ki sta na prátika. Es prátika es ka ten. Oxi N sta fala, pur izenplu, di Dotor Alvarenga, Dotor António Tavares, Dotor Zentoni, Dotor, tudu kes dotoris ki sta na live. É un konjuntu di ilimentus ki sta ta distrui sosiadadi. Pamodi? Kuandu un dotor ten algus pa e fala, é ka na redi sosial. Es ta faze algus E redi sosial ta ba prokura ses algus ta traze-nu pa nu odja ma es faze. Es ka faze, mas na redi sosial es ta konsigi faze. Nton sa txoma-bu atenson kuandu bu odja un dotor ta fala, pergunta-l si el konsigi entra na kel braku ki mi N entra si el sai ku vida. Kuandu bu odja kes dotoris li ta fala, Nhos perguntá se es ten kondisons di es da golpi na un governu o na un stadu. Kuandu nhos oi kes dotoris li ta fala, nhos perguntá se es sta na kel lugar ki kes pesoas ki da golpi, mo ki es ta riaji, modi ki es ta splika, kuse ki es ta fla ma es es ten kondisons pa es splika. Nada es ka ten. Nada es ka ten. Oji es ta odja país ta golpiadu, es ta odja sima mi, es ta prende sima mi, es ta fika adimiradu sima mi, es ta adimira sima mi. Sei, pamodi es ka tene kondisons. Es ta fala di governu, es ta fala di justisa, es ta fala di ses país, mas es ta vive na país ki é muitu más prigozu ki Kabu Verdi. Ok? É kila ki N kre txoma nhos atenson. Maioria di pesoas ki sa ta fala, es ka ta fala sima mi, ki ta fala kontra Kabu Verdi, ta fala kontra Purtugal i ta fala kontra Luxemburgu. Kuzê ki es ta faze? Es ten kondison sô pa es fala kontra Kabu Verdi. Pamodi es ta skunde raís, es ta fala kontra ramu i flor. Ami é kontráriu. Ami N ta fala kontra Kabu Verdi, N ta fala kontra Purtugal, N ta fala kontra Luxemburgu, pamodi ami N sta fala kontra injustisa, kontra kilu ki sta eradu. Bu atxa ma é só Cabo Verde ki sta eradu? Maioria zero é ken ki ta djuda Cabo Verde ki ta leba pa Cabo Verde. Mas doutores ka ta fala kela pamodi es ten medu, es sta num país, es ta skunde verdade, es ta ataka Cabo Verde. Nton ami nta txoma-s atenson pa es bai kontra Cabo Verde sima mi nta bai, mas pa es ben kontra país undi ki es ta vive sima mi nta faze, pa es konxe verdade. Pa es konxe verdadi. Primeru, es ta rizerva ses pon pa ses fidju. Primeru, es ta rizerva ses pon pa ses kabésa. Primeru, es ta kumsa ataka Kabu Verdi. Ami N ka kóntra Kabu Verdi. Ami N ka kóntra Purtugal. Ami N ka kóntra Luxanburgu. Ami é kóntra kes mintiras ki sta entra tudu dia, inkluindu Prizidenti da Repúblika. Ami é kóntra mérda ki es ta fala. Pamodi verdadi ka sta faladu. Ami é kontra kela. No importa ma nha matadu ou mori ou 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 nduense no importa. O ki importa é ki bo bu sabi ma mi nsta li pa nfala verdadi. Maiorias di kes pessoas ki sta na redi sosial es ta ben es ta fala ta okupau horas minutus pa bu obi-s. Mas dipôs ki bu obi-s ben faze un análise, kual é konkluzon ki bu tra? Alguns dja kumesa ta ben entra na realidadi. Alguns ativista dja kumesa ta konta ses stória. Alguns dotoris dja kumesa ta fala di raís. Pamodi, si nhos ripara, nu tene txeu kuzas ki sta batendo na nos porta tudu dia. Ker dizer, ami N sta li N ta fala, ka ta faladu del. Sta kes pesoas ki sta da golpi, ka ta faladu del. Sta kes pesoas ki sta more, ka ta faladu del. Sta kes pesoas ki sta viola, ka ta faladu del. Ta faladu so di kes pesoas ki bu sabe realmenti ma bu ta ganha alguma koza ku se maneras ku sta fala. Nton, nu ten ki ta toma muita atenson pa kes pesoa ki sta faze live tudu dia ki sta ka sta traze-u verdadi. Isu é gravi. Ami óras ki N abri nha Facebook, N ta odja várias pesoas ta faze live. Ami N sta ta spera pa es konta-m ses dor. Es ta abri live, es ta konta sô dor di otu pesoas. Será ki es é Será ki un oportunidadi ki es sta ta atxa tudu dia pa es faze kel-la? Óras ki bu abri Óras ki bo bu sabe, ki bu persebe ma redi sosial é un xansi ki nu ten pa nu transmiti nos dor, ka bu uza dor di otu pesoas pa bu xinti famozu, pa bu ganha dinheru. Dexa ken ki ten dor papia. Dexa ken ki ten dor. Óras ki bo bu abri redi sosial, ku abri pájina di bo, ku ta fla é un tilivizon, Ka bu konta dor di otu pesoas. Da pesoas aportunidadi, da vítimas aportunidadi di fala. Pamodi enkuantu ki bo bu sta fala pa ki bo bu konta dor di vítima, bo é un bo bo kuazi bo é un kriminozu. Konta-nu nton bu dor. Nu ten ki ta odja ma sosiedadi sa ta straga tudu dia pamodi un algen ta more la Kabu Verdi. Bu ta atxa ma bo ma bo bu pode fala si vida toda na rede social pamodi é more. Bu ta atxa uma pessoa ta violadu, djo atxa oportunidade di bu fala di si vida toda na rede social. Nu para nu konsentra. Quando uma pessoa violadu, nu trazel pa rede social pa ben fala. Quando um alguém familiares Olhas familiares di vítimas sa ta txora na rede social, da-l oportunidade de fala el mesmo. Ka nu aproveita di oportunidade di kes pessoa ki sa txoranu tudu dia na rede social. A minha oportunidade ki mi tene hoje pa N fla nhos é ki independentemente di nha luta, ami N sta nun lugar na justisa ki doutores ka ta txiga la. Doutores ki sta na live es ka ta obidu na rede social sima mi oji N ten pa N oferese. Ami kel ki mi ten pa oferese oji na rede social, doutores ta oferese 1000, ami ta oferese un pa N txoma-s atenson pa N pergunta-s undi ki nhos bai. Nhos ba ONU? Nhos ba Parlamentu Europeu, nhos ba tribunais internasional, nhos skrebe pa presidenti, nhos skrebe pa primeru ministru. Nton sa txoma-s atenson. Na redi sosial bu pode entra, bu pode fala, mas prova-nu kuse ki bu faze. Prova-nu kuse ki bu sta faze. É engrasadu ki a preokupason di kes dotoris li é mais ou menos ganha dinheru, ganha fama, konxedu, sabedu ma es studaba, ma bo ka faze nada, bu ka faze nada. Nu ten Almika Cabral, nu ten Sabimbi, nu ten Eduardo Santo, nu ten i, i, i nu ten, nu ten Agostinho Neto, nu ten, tudu kes pesoas li luta matadu. Ma nos, nos, nos Grandis ativistas ka ta seta pa es entra na kel kaminhu di pode sai ma es ta matadu. Si bo bu sabe ma oras ki bu sta ta ba luta ma bu pode matadu, enton o ka bu bai o ka bu parse. Pamodi bo dja bu sabe ma si bu entra na luta ma bu pode matadu. Nu ten tudus eroi, nu ten varius erois afrikanu ki kuandu es ta entra na luta es sabe ma es ta ba matadu, es bai na mesma. Ma nos, nos ativistas, es ka ta bai pamodi es sabe klaru ma es ta matadu, ma es ta matadu, ma si es matadu ma es é un eroi, mas es ka ta, es ka ta bai pamodi es sabe klaru ma es ta matadu. Nton bu kre sta li pamodi? Bu kre sta na redi sosial pamodi? Ami N sta na un monti lugar, ami N sabe ma ma nha vida sta en perigu, ami N sabe ma N sta infrenta justisa ki é difísil, mas ami N sta li, N sta li vivu, ami N sabe ma es pode mata-m, es pode prende-m, mas ami N sta li N ta fala. Mas kes dotoris li, si es sabe ma si es bai ma es ta prendedu, si es sabe ma es ta matadu, es ka ta bai. Agora kuse ki é ativista? Ativista é kuandu bo bu disidi ma bu sta na un kaminhu ku sabe klaru ma bu pode matadu. Bu pode matadu, ma kes pesoas li ka ta na kel kaminhu li. Senpri es ta fala ku suguransa pa ki es ka tropesa, pa ki es ka anda na kel kaminhu ki es sabe klaru. ma algen pode tinji-s. Nton ka bu ben ku N fala en nomi di dotor, pamodi Almilka Cabral antis di moreba e sabe kaminhu ki es ta andaba. E sabe klaru ma e sa ta faze kela, ma ma es ta matal. Agostinho Neto faze a mesma koza, Samora Machel faze a mesma koza, Nelson Mandela faze a mesma koza.